Asa bogat masih Israel do sudah na di ibanai. Jadi dong saat ibana go di Berseba, kebedi pedion maka pedian tu debata ni aman nasi Isaki. Dungi, didok debata ma tu Israel magi te pangukapon bongin nai, ni nama Jo ale Jacob disodo au di naibana. Dong ini nama au do debata ni amam. Una koma biak tua tu tano misir ai gawe bangso na bolo doho tu paha kulisi. Udongani beho tu tano misir. Jalam saya na togi honok kudoho anak sagat ikut si Joseph do mangapeo tangana tu matam. Dungi bokat masih Jacob sian Berseba. Jala di Togiot aka anak di Israel masih Jacob aman hasidai. Dohot aka anak kon nasida go di joma nasida di hugeta akan natinogos ni raja Fir'aun membuat ibana dibuan ma do pinahan nasida go di sinau nasida akan di sinau sama nasida di tanah Kanaan di sama nasida tanah Mesir. Si Jacob go di sudi pinopaurai aka anak na do aka pahupuna aka boguna do aka pahupuna bugu aka boguna do aka pahupuna bugu go di sudi pinahana dibuat toto misikap do ibana. Jalaon maka goang ni anak ni si Israel akan atolas tu tano Misiri si Jacob do aka anak nai pua baju ni si Jacob ima si Ruben aka anak ni si Ruben si Anok si Palu si Hezron do si Karmi aka anak ni si Simeon si Jembe si Jami si Yoak si Jakin si Zohar do si Saul dubuni bogu kanan. Aka anak ni si Levi, si Gerson, si Kohat do si Merari. Aka anak ni si Juda, si si Onan, si Sela, si Peres do si Jara. Anggo si dohot si Onan mati do di tanah Kanaan. Ia anak ni si Peres, Hezron do si Hamul. Aka anak ni si Sasak, si Tola, si Pua, si Job do si Simgon. Aka anak ni si Zebulon, si Seres, si Elon do si Jalel. Ia ima pinopang ni si Lea akan hati nubuhon na di si Jacob di padang Aram. Akup ni si Dina borunai sudena sida aka anak na dokot boruna todo puluh halak do. Aka anak di si Gad, si Sipion, si Hagi, si Suni, si Esbon, si Eri, si Arodi do si Areli. Aka anak ni si Aser, si Ina, si Isha, si Ishi, si Beria do si Jara iboto na sidai. Ia aka anak ni si Beria, si Hebek do si Mbarakio. Ima pinopang ni si Silpa na ni Leo ni si Laban tu si Lea borunai asa 10 halaki itu boni bana di si Jacob. Aka anak ni si Rahel cuman si Jacob, si Joseph do si Benjamin. Ia tubuh ni si Joseph di tanah Mesir akan tinubun ni si Asnat boru di si Potipera malib di hutaon di ibana si Manase do si Epaim. Aka anak ni si Benjamin, si Bela, si Bekek, si Asbel, si Gera, si Naaman, si Ehi, si Hose, si Mupin, si Hubim do si Aret. Ima pinopang ni si Rahel akan tinubuhon na si Jacob 10 halak saluhut na. Ia anak ni si Dan si Usim, aka anak ni si Naptali si Jazel, si Guni si Jesek do si Silem. Iba pinopang ni si Bilha na nilon ni si Laban tu si Rahel borunai asa na pitu hal laki tinubuhon na di si Jacob. Sudi jolma akan atawas tu tano misirap dohot si Jacob akan nagoas ya gotingna sopa dohot jolma ni aka anak ni si Jacob ono 10 halak saluhut na. Ia anak ni Joseph akan natubu di ban di tanah Mesir 2 halak do asa boho 7 halak pinopang dari si Jacob saluhut akan atong hasi tu tanah Mesir. Disuruh si Jacob masih Juda pajolohon manopot si Joseph asa ridokon go tu Gosen jadi tolhas mana sida tu tanah Gosen. Dongi dipasang si Joseph mahugai tanah lawan nakok tu Gosen macupakon si Israel amanai. Jadi dong masih paida nasida di hal si Joseph magukung na buhut sai tu matangis. Dongin ya si Israel mamadok si Joseph agi atung nuai ngau mate asal dung hui da bohim las mangulu do beho habe.
Alaili na si Joseph mamado akahahanai doho tu isini bagas ni amanai nako mau pabahosa tu raja Fir'aun jala doho noko matu ibana tungaro akahangiku doho isini bagas ni damangi dari tano Kanaan na sailaon mandavotiau akahala si pokmahat bigu-bigu do nasida ay pagdobiao do diula nasida jala di bon nasida do bigu-bigu nasida do lobu nasida go di sude na di nasidei ot pe mulu di jau gaja pigau ni hamu jala di dok ada ulau munai songonon madok kamu hala pagdok bia do akan na posomon sian siete nami gasi-gasan waing songoni hami nang opunami asanggia di paya kamu di tanah Gosen ay magbias-bias do halak misig mida harak si pagmahat bigu-bigu.